Nos a percura no solamente pa amplia capacidad di intensive care, sino nos a percura tambe, hunto cu bon cooperacion di gobierno Hulandes, staatssecretaris di Volksgezondheid, nos a percura pa amplia e cantidad di personal cu nos tin mester, pasobra ora bo ta amplia e capacidad di intensive care unit, ta mas cu logico bo mester e personal tambe pa atende cu intensive care unit. Hulanda a zeg toe den luna di april caba cu nos lo por a amplia esaki te cu 35 y e siman aki den e vierlanden overleg nan a indica na nos cu si nos ta sinti e necesidad pa haci un peticion pa mas personal, esaki ta posibel si nos ta sinti necesario. Hospital ta den bon contacto cu nos tambe diariamente pa nos monitorea e situacion pa wak si tin necesidad pa busca mas. Nos a adapta e contratonan cu e zorgpersoneel aki pa e contrato por ta mas flexibel y pa ainda aki ta mas liher disponibel, naturalmente cumpliendo cu e protocolo cu nos tin ora un persona ta a bin di afo. Manera ta conoci, tur persona cu ta bin Aruba mester haci un test obligatoriamente. Nos tambe a percura pa busca mas ventilators pa yuda nos. E siman aki, staatssecretaris a compromete su mes pa nos amplia aki cu seis ventilators mas, cu nos lo ricibi for di Bonaire den caso aki, considerando e hecho cu Bonaire no tin caso positivo registra e ultimo luna aki. Aruba, en cambio, si, tin un gran cantidad di caso no positivo. Nos a ekipa hospital cu mas medicamento y, hopi importante, nos a percura pa traha protocolo pa tur sector, pasobra un risico existente, COVID-19. COVID-19 no ta bay desaparece awe pa mañan. Bo tin dos opcion como pais y mundo, tur gobierno tin e mesun opcion: sea bo ta bay riba un lockdown, sea bo ta bay riba un shelter in place, sea bo ta obliga tur hende keda paden, cu tur hende sa ki consecuencianan ta financieramente, economicamente, laboral pa e pais, of bo ta scohe pa purba, mi ta bisa purba, siña biba cu e risico existente aki cu ta existi tur dia na Aruba y tur dia na mundo. Aruba tin un strategia cu ta conoci, cu nos ta test hopi agresivo. Na momento cu bo ta test hopi agresivo, ta mas cu logico cu bo ta bay identifica mas caso positivo. Aruba, na e momentonan aki, a test mas di 10 mil persona caba. Casi ningun pais na mundo por bisa nan a test e cantidad di persona per capita. Nos a test 10% di nos poblacion caba. Y ora bo ta test agresivamente, e resultado ta cu bo ta bay haya hopi caso positivo.